Oh my. Oh, so lovely. Kita mo na yung ano eh. Oo. Yung dagat. Buong ano. Siguro yun sa baba, ano. Ah, yun na yung ano. Ah, yung pinuntahan natin kanina. Ano yun? Kujera? Oo, hindi yun. Kanina, oh. Yun doon, oh. Yun sa may beach kumain tayo kanina. Hindi yan yun. Yan yun. Hindi yan yun. Sure? Oo. Iba na naman yan. Ba yan? Ah, so ano to, Fujera naman yan. Hindi, rock to. Rock din yun sa baba. Oo, yun yung beach ng rock. Ah.